Tere, mina olen Eeva. Olen 3D koguduse liige ja tervitan sind kuulama teist kõnet seeriast Eluraskused. Eelmisel korral rääkis Valdur meile ajakasutusest, läbipõlemisest ja targalt puhkamisest. Järgmisel korral, seeria viimases osas, kõneleb Lisette meile sõpruse teemadel. Täna kutsun mina sind kaasa mõtlema üksinduse ja üksilduse teemal. Richard Wilkins ja Kate Pickett on oma raamatust The Inner Level jõudnud ulatusliku teadusliku tõendusmaterjali toel järgmisele järeldusele. Tsiteerin. Ilmselgelt on inimaju vägagi otseses mõttes sotsiaalne elund. Selle kasvu ja arengut juhivad sotsiaalse elu nõudmised. Seda seetõttu, et kvaliteetsed suhted üksteisega on alati olnud hädavajalikud ellujäämiseks, heaoluks ja edukaks paljunemiseks. Sel põhjusel oleme arenenud nii, et üksi olek tundub meile raske, isegi valulik. See tsitaat omakorda on pärit Claudia Hammondi raamatust Puhkamise kunst. Samas sealt edasi räägib raamatus, kuidas tihti ikkagi inimesed eelistavad ja suudavad tõeliselt välja puhata just siis, kui nad on üksinda. Nii et üksinda olemine on üks kohati paradoksaalne ja vastuoluline teema. Mina olen oma elus olnud päris palju ühel või teisel viisil üksinda, mis sugugi ei tähenda, et oleksin alati end üksildasena tundnud. Mõnel juhul aga küll. Mis vahe siis on neil väga sarnastel sõnadel üksindus ja üksildus? Sõnastikest uurides selgub, et ametlikult justkui suurt vahet polegi. Siiski on minu peas need mõisted alati erinevat tähendust omanud ja püüan mõne näitabil selgitada, mil viisil mina neid tänases kõnes kasutan. Üksindus tähendab eelkõige füüsilist üksi olemist, ilma teiste inimesteta. Üksildus tähendab sisemist emotsionaalset tunnet, et ollakse üksinda. Ütleks ehk isegi, et valusalt üksi olemist. Üksildustunne ei ole kindlasti meeldiv või oodatud tunne. Aga üksinda võib olla ka nii, et inimene on sellega väga rahul, naudib omaette olemist. Mõtle näiteks väikeste laste ema peale, kes saab üle mitme kuu või isegi aasta rahulikult tunnikeseks maha istuda, kohvi või teetassi võtta ja raamatut lugeda. Või ehk isegi päevaks paadiks üksinda kohugi puhkama sõita nii, et ta ei pea kellegist hoolitsema, kellegi pärast muretsema või vastutama. Ilmselt oskab tema seda üksinda olemist väga hinnata, ega tunne end see juures üksildasena. Teisest küljest saab end tunda üksildasena ka olles koos teiste inimestega, isegi sõprade või perega. Psühholoog Karmen Maikalu on üksilduse teemal kõneldes öelnud järgmist. Ma ei räägi siin ainult inimestest, kes elavad üksi, vaid väga palju on üksildustunnet oma pere keskel ja see on eriti valus. Sealt edasi läks antud podcastis vestlus edasi küsimusega, et kas see pere keskel end üksildasena tundmine on liigse nutiseadmetes istumise tulemus. Nii saatejuht kui külaline nõustusid, et osaliselt kindlasti. Paneb mõtlema, eks? Arvan, et see ei ole paljudele üllatus, et üksinda võib end tunda ka inimeste keskel olles. Olgu siis põhjuseks nutiseadmete liikkasutus või midagi täiesti teistsugust. Nagu ütlesin, ka mina olen elus omajagu aega üksinda veetnud, mitmes mõttes ka füüsiliselt. Suure osa ajast vähemalt nooremana ei olnud see isegi minu jaoks probleem. Olen harjunud palju näiteks üksinda looduses käima ja mulle see pigem väga meeldib. Ja kuigi olen teatud perioodidel puudust tundnud, et võiks olla keegi sõber või kaasane, kellega koos looduses rännata, siis see on pigem ikkagi olnud positiivselt laadi üksi olek, mida olen õppinud nautima. Aga minu elus on olnud ka valusamat laadi üksi olemist eri tasanditel. Vist kõige keerulisem ja pikaajalisem üksinduse kogemus on mul olnud seoses depressiooniga. Kui sind see teema rohkem huvitab, võid otsida YouTube'ist tunnistusvideod pealkirjaga Korduv võit depressiooni üle. Igal juhul olen mitu korda elus olnud nii sügaval augus oma vaimse tervisega, et pole tahtnud, jaksanud, julgenud ega osanud enam teistega suhelda ja see on üsna karm kogemus. Sest tegelikult ma vajan küll sellel hetkel inimesi enda kõrvale, vähemalt mingil määral ikka. Aga ega teistel ka ei ole kerge sellises seisus inimese kõrval olla ja ma täiesti mõistan seda. Need üksinda kodusistumise ajad on sellised, et isegi kui teodest tean, et ma ei ole üksi,
ja mul on hoolivad sõbrad ja perekond, siis see ei aita sel hetkel sisuliselt mitte midagi. Veel kurvem on aga see, et vähemalt minu puhul tekib neis depressiooni aukudes ka midagi, mida võiks nimetada ehk vaimulikuks üksinduseks. On väga suur süü tunne nii inimeste kui Jumala ees, et ma üldse sellises seisus olen ja end ise grammiga aidata ei suuda, vahel isegi ei soovi. Sel hetkel ei ole mind kahjuks aidanud isegi see, kui ma tean, et need mõtted ja tunded, mis mu sees on, ei ole tõde ja et Jumal mõtleb minu kohta teisiti, kui ma ise sel hetkel. Aga et tuua seda positiivset poolt silma ette, mida Jumal tegelikult meie kohta mõtleb ja mida me saame endal meelde tuletada keerulistes olukordades, toon siin välja mõned kirjakohad. Näiteks Johannes evangeeliumis 16. peatükis ütleb Jeesus nii. Enne tund tuleb ja on juba tulnud, et teid hajutatakse igaüks ise kohta ning te jätate mu üksi. Ja ometi ma ei ole üksi, sest isa on minuga. Sama julgustust mina olen sinuga pakkus Jumal vanas testamendis näiteks Gideonile, Joosuale ja Jaakobile. Läbi vana testamendi kõlab fraas mina olen sinuga 13. korral, kui me otsime seda piiblist täpselt sellisel kujul. Muus vormis ja sõnastuses leiab sisuliselt sama mõtet veelgi rohkem. Hiljem uues testamendis ütleb Jumal ka Paulusele, et ta ei kardaks, vaid teaks, et Jumal on temaga. Samamoodi tahab Jumal täna, et sina teaksid, et tema on sinuga, et sa võid tema peale kindel olla, teda usaldada, tema poole alati palves pöörduda abi saamiseks. Jah, see ei ole lihtne ja olukorrad ja tunded meie ümber ja meie sees alati ei muutu kiiresti. Aga siiski on hea neis hetkedes meenutada Jeesuse teotusi. Aga kuidas me teame, et need teotused kehtivad ka meile, mitte ainult piibliaegadel elanud inimestele? Jeesus, kes ise samuti koges üksildust, kõndides inimesena siin maa peal, andis oma jüngritele teotuse, et ta on meie juures iga päev maailma ajastu lõpuni. See on sarnaselt abiellumisega, et ei teotata eluraskusi ära hoida või muud sellist, vaid teotatakse truudust. Jumal teotab meile oma täiuslikku truudust ja meil on võimalus minna koos temaga läbi elu, nii keerulistel kui ilusatel päevadel. Jagan sinuga veel midagi isiklikku. Üks teema, millele üksinduse kontekstis tihti mõeldakse, on ilmselt abielu või siis teistpidi vallalisus. Ma olen 30-aastane ja tänaseni vallaline. Ühest küljest jah, muidugi ma igatsen, et Jumal kingiks minu ellu selle inimese. Aga ta on andnud mulle ka võrdlemisi suure kindluse ja rahu selles osas, et ühel päeval see inimene tuleb varem või hiljem, Jumala ajastuse järgi ja siis, kui ma ise selleks valmis olen. Sest ma tean, et kui see mees mu ellu tuleb, peab mul olema talle midagi anda. See tähendab soovin, et oleksin ise piisavalt tugev ja stabiilne, sealhulgas vaimse tervise mõttes. Ja soovin, et ka sina, kes sa veel ootad seda õiget meest või naist enda ellu, ei peaks end kuidagi üksildasena või ebapiisavana tundma seepärast, et oled vallaline. Minu kogemus on, et tasub teadlikult ka luua ja ehitada tugevaid ja lähedasi sõprussuhteid, et end mitte üksildasena tunda. Ja see ei pruugi olla alati nii väga lihtne. Kas või selles mõttes, et inimesed, kellega tunned, et võiksid hästi klappida, näiteks juba on suhtes, ehk isegi lapsevanemad, või lihtsalt õpivad või töötavad suure koormusega ja neil lihtsalt ei jääks aega nii tihedalt suhelda, nagu sina igatsed. See ongi kohati kurb ja valus, aga arvan, et see on üks elu paratamatusi, millega peame õppima toime tulema. Seega olengi püüdnud valida ja otsida enda ellu neid inimesi, kellel lisaks sellele, et nad ise tahavad minuga sõbrad olla, oleks ka rohkem vaba aega. Ja samas tasub mõelda ka teistpidi. Kui mina tunnen end täna üksildasena, siis äkki ma saan ise olla heaks sõbraks kellelegi teisele, kes tunneb samamoodi üksindust. Ja lõpuks võidavad kõik. Usun, et ka Jumala süda rõõmustab heade, lähedaste sõpruste üle. Ka piibel räägib Pauluse esimeses kirjas korintlastele 7. peatükis nii abielu ja perekondlike suhete õnnistusest kui ka vallalisuse erilisusest. Just vallalisena saab inimene lisaks laiema suhete võrgustiku ehitamisele pühenduda rohkem ka teiste inimeste ja Jumala teenimisele. Nii et jah, mina ootan veel seda õiget partnerit enda kõrvale
ja loodan ja usun, et ühel päeval ta tuleb. Aga ikkagi on mu ümber tänaseks palju inimesi, sõpru ja kaasteelisi, nii et ma üldjuhul ei tunne ennast liiga üksi. Samas ma ei taha sulle illusiooni luua, seega ütlen, et loomulikult vahel ikkagi tunnen end ka üksildasena. Aga ma arvan, et see on täiesti okei ja sellega tuleb lihtsalt õppida elama. Lõpuks ka abielus olemine ei taga ju sugugi, et inimene end kunagi üksildasena ei tunneks. Ja tahan, et teaksid, et isegi kui tunned end praegu väga üksildasena, on keegi, kes sind iialgi üksi ei jäta, sinu looja Jumal. Tema ei jäta sind maha ega hülga sind. Tema armastab sind ka kõigis sinu puudustes. Piibel ütleb Pauluse kirjas roomlastele, et miski ei suuda meid lahutada tema armastusest, mis on Kristuses Jeesuses. Kui sa veel ei tunne Jumalat, siis tea, et ta igatseb, et võiksid olla temaga lähedane ja käia oma elu koos temaga. Jeesus ise koges sügavaimat võimaliku üksildust, hüüdes ristil. Mu Jumal, miks sa mu maha jätsid? Ometi on just Jeesus see, kes oma risti surma läbi on meid Jumalaga lepitanud, et me ealeski ei peaks kogema lahutatust Jumalast, isegi kui mõnikord võime tunda end hüljatuna inimeste poolt. Viimase lõigu mõtted on laenatud 3D koguduse koduleheküljelt rubriigist Vajan abi, kus käsitleme ka üksilduse teemat. Kui sa vaatad seda kõnet üksinda ning ei kuulu ühtegi kogukonda ega kogudusse, oled oodatud meiega ühendust võtma, mida saab soovi kodal teha ka anonüümselt, just minnes meie koduleheküljele www.3dkogudus.ee ja leides sealt Vajan abi rubriigi. Jagan veel natuke enda kogemust, kuidas siis leida toetavaid sõprussuhteid oma ellu. Ma sain kristlaseks varastes 20-ndates ja seega ei olnud mul kohe sellist tugevat suhete võrgustikku, kui lapsest saati koguduses olnud inimestel ehk ideaalis on. Nagu öeldud, olen praegu 30-aastane ja tänu Jumalale, täna ja juba üsna mitu aastat võin öelda, et mul tõesti on olemas sõbrad ja kaasteelised, kellega tunnen suurt lähedust, kes toetavad ja hoiavad mind igas mõttes ja ma ei tunne suures eluplaanis üksindust. Küll aga võin öelda, et päris mitmeid aastaid oma varasemates täiskasvanu aastates on olnud aegu ja kogemusi või teemasid, kus tundsin puudust sügavamatest sõprustest või ka rohkematest lähedastest sõpradest või hingehoidjatest. Minu elu kogemus on olnud, et sellised lähedased ja üksteist toetavad sõprused on sellised, mida tuleb teadlikult ja püsivalt luua, hoida ja kasvatada. Et julgustan sind olema ise ka julge ja neid sõprusi looma. Ja siis Jumal tõesti kingib neid inimesi sinu kõrvale. Ja see ei tähenda sugugi, et ma ei tunneks ennast kunagi üksildasena. Mõnel juhul ikka tunnen, aga printsiibis on mul olemas need inimesed, kellega sügavuti elu jagada ja see on väga suur tänu põhjus. Kuna töötan kristlikus kollektiivis, siis olen leidnud töölt mitmeid inimesi, kellest on saanud sõbrad, toetajad, vajadusel eestvalvetajad ja hingehoidjad. See igatsus on minus juba aastaid, et oleks just 1-2 põlvkonda vanemad kristlased mu kõrval, nii et olen üdini tänulik, et just kolleegide seast on Jumal mulle need inimesed kinkinud. Aga ma pidin seda aega ka aastaid ootama, kus sõprade ring mu kõrval oleks nii tugev, võiks öelda, et piisav. Jumal teab, miks see nii on ja see ei olnud alati kerge. Seega julgustan ka sind, kes tunned end täna üksildasena, et see ei pea nii jääma ja usun, et taevasel isal on sinu jaoks ka need õiged inimesed kusagil juba valmis. Ole aga ka ise julge esimesi samme astuma ja sõprusi looma. Kui sa ei ole veel ühegi koguduse liige, on kogudusse tulek ka kindlasti hea võimalus leida uusi sõpru ja toetavaid inimesi enda kõrvale. Tänastest võõrastest võivad tulevikus saada sinu lähedased sõbrad ja kaasteelised. Siin kohal tahan sind veel korra panna mõtlema teistpidi. Tõsta sinu pilgu endalt eemale, teiste inimeste ja Jeesuse peale. Kutsun sind astuma üksildaste kõrvale nii koguduses kui väljaspool kogudust. Kui sul on vähegi jõudu ja aega, aga samas ka siis, kui tunned ise ennast üksildasena, märka oma vanaema või vanaisa, kes elab üksinda ja tunneb suhtlemisest puudust, või klassi või kursuse kaaslast, kes istub alati üksinda.
märka kolleegi, kes hoiab miski pärast enamasti oma ette. Või miks mitte võõrast tänaval, kes tundub kurb, väsinud või üksildane. Aga märka ka neid inimesi oma elus, kes näiliselt on küll pidevalt seltskonnas, aga võibolla ei ole neil tõelisi sõpru ja usaldusisikuid, kellega jagad enda sees olevad sügavamaid mõtteid, igatsusi ja võitlusi. Astu piltlikult või otseses mõttes nende kõrvale. Mine ja tee juttu, helista, kirjuta, jäta kas või julgustava sõnumiga märkme paber selle inimese töölauale või koolikotti. Sa võid üllatuda, kui palju võivad sellised suhted ka sinu elu rikastada. Samas tahan hetkeks juhtida sinu tähelepanu ka kohati keerulisele teemale. Lihtsalt tuletan sulle leebelt meelde, et ka koguduses me keegi ei ole ideaalsed. Seega ka koguduses ei ole inimeste vahelised suhted ideaalsed. Me oleme kõik ebatäiuslikud inimesed, seega võib ka koguduse keskel inimlikult pettuda, vahel isegi haiget saada suhetes. Samas isiklikust kogemusest julgen kinnitada, et sellele vaatamata on kogudus ikkagi parim võimalik seltskond, kus olla, isegi inimlikult, rääkimata koos Jumalale lähemale kasvamise võimalusest. Julgustan sind veel kord astuma ka lähedale kogudusele. Kui sa veel ei ole ühegi kogudusega kontaktis, kutsun üles julgust kokku võtma ja seda sammu tegema. Oled alati oodatud 3D koguduse kokkusaamistele ja kui sa juba oled kogudusega seotud, siis usun, et alati saame ka koguduse sees veel rohkem üksteisele ja sellega koos üheskoos ka Jumalale lähemale astuda. Lõpetuseks aga soovin veel kord välja tuua kõige olulisema. Jeesus ja tema ristisurm ja ülestõusmine on päästud meid üksinduse kõrbest tõotatud maale, kus me ei pea enam kunagi päriselt üksi olema, kuna Jeesus on tõotanud. Vaata, ma olen iga päev teie juures. See võib olla kõige jumalikumaks kogemuseks inimelus, et isegi üksi võid olla kahekesi. Selles on rõõmu sõnumi tuum Jeesuse issandaks olemises, mitte kunagi enam üksi. Järgnevalt tulevad ekraanile arutelu küsimused, millele saame koos mõelda kogukondades või kui oled üksinda, saad samamoodi nende küsimuste üle mõtiskleda. Aitäh kuulemast!